Tangsal horo MLA Philips Kumar Reang ni quarter nok bwskango thangwi khuk hamya sajakmani tei damrok bung rwjakmani patimungno rwgwi kwraksalo hasteni montri okra bai thangwi malaikha Tipra Motha MLA ni kaisa bodol. Aswk manjakha MLA Ranjit Debbarma, MLA Philip Kumar Reang, MLA Swapna Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma no khobwi tei kubun MLA rok. Abai kheno aswk montri okra bai malai koklam salaimani yagulo koktwma thumnai rokni bwskango kok sanani thangwi MLA Ranjit Debbarma sakha, MLA hostel o kaham security kwrwi. Abai kheno MLA hostel o sabo hamya aborokno twi mungsa register rok narwkjakya hwnwi. MLA hostel o khlaijak odal bidal film shooting. Phatarni bororok phai MLA tongthai nogo adda rwlaio. Bike no khobwi dal bidal malkhungrok parking khlai kwlango hwnwi. Kwtal MLA hostel o je chini MLA borom gwnang Philips Reang no miya dolsa borok thangwi aro humki rikha. Bono bwthana rok hinkha, ta MLA hostel no 200-300 borok tubui attack khaina rok hinkha. Hinkhe omo to serious matter, kaisa security zone o bai khe hapkha. Khe sobse bisi hinkhe je aro security tongmani borokni obehela aro nukjakha. Eko o bisoi no miya horo ang DG bai kok salaikha, ebong DG saheb tini hinkha khe IG bo phaikha, law and order no twiwi aro kok salaikha, ani room o no kok salaikha, chini borom gwnang minister tongkha, chini MLA rok bo tongkha. Hinkha khe oboni pore khe CM bai chwng contact khaikha, khe CM ni contact khai bo chwngno 11ta ni somoi somoi rikha, chwng tini chini borom gwnang minister so chwng soi sat jon MLA thangwi malai laikha. Khe bono chini aro MLA hostel o tam tam wngwi tongo, oboni details chwng sakha. Bishes koira MLA hostel o aro cinema shooting wngo, chwng saimanya. Aro kwbangma gari baireni borok phai aro parking khai kwlang thango, chwng saimanya. Siniya nukya borok aro phaiwi cigarette nwngwi aro achugwi gob ri phaio. Khe omtwi rok tang. Khe omo to security matter, security rok nainani, kok bisa rok naijakya. Hingkhe miya chini borom gwnang je MLA Philips Kumar Reang, bo bini family khub osusto tongo, bini dara khoroksa. Khe bono twi kok salai tonglaimani, khe phat khe chuak kephek borok phaiwi bono je threaten rikha, nono bwthar khibnai, oro 300-400 borok tubui attack khlainai, khe more serious matter na. Hingkhe khe o bepar no chwng sanani naio je MLA hostel ni je tabuk je security, omo bai chini nirapotta kwrwi. Sudu jotto MLA rokni jara tongnai, borokni kunu nirapotta kwrwi, o nirapotta rinani bagwi chwng sakha. Ebong CM sir no chwng request khaikha, obo immediately kisa mono serious khaiwi nainani bagwi. Ebong bo bo kok rikha mono nainai hinwi, kai chwng tabuk nainai je obo bwtwi tamo khainai, ebong chini borom gwnang MLA oboni twiwi kaisa FIR khainai datino tini oro NCC thana o, hingkhe khai Abo pore ain ni je raida tongmani ain twi khe cholinai. Sir, oro to kaisa receipt, kaisa khainani bagwi, government hwtwi rijak oro. Oro register kunu kwrwi. Register o jeta chwng saima mote kunu kwrwi, kunu register khaijakya. Borok phaikha ebong nokhorwi bo thangkha. Hwnkhe khe ekta security jono bai khe habwi nokhor thangba. Obono ta tabuk proshno wngkha. Hwnkhe obono chwng o security ni lapse wng tongmani omono chwng sankha je oro kaham security ridi, jate oro MLA rok tongo, khe borokni jotoni no nirapotta kaham rinani bagwi chwng sankha ta. Obo ki nijini dophani da na buini dophani borok? Obo buini dophani bo tongo, chini nijini dophani bo tongo, eko abo ta. Khe chwng FIR no details abo chwng swinai ta. Aswkni patimungno rwgwi MLA Philip Kumar Reang saka, tangchal horo bini quarter nok bwskango bachaui tongmani jorao kisasuk chuak kephek borok phaiwi bono khuk sitra kok saka tei bono bwtharwi khibinai hwnwi bo damrokmung rwkha hwnwi. A patimungno rwgwino hasteni montri okra bai salaijakha dalbidal koklam hwnwi. 10টার সময় আমি আমার কোয়ার্টারের দরজার বাইরে আসলাম, তো তখন তিন চারজন লোক একদম মদে, মানে মদ নেশাতে তারা আয় আমারে ধমকি দিছে এবং আমারে বিভিন্ন লাইফ থ্রেটনিং করছে, আর আমারে অনেকভাবে ধমকি দিছে, এইটাই আর কি। ওরা ভিতরে ঢুকলো কিভাবে? এটা আমি কইতে পারতাম না, but I think তারা একজনের কাছে মনে আইছে, আমার যে উপরের কোয়ার্টার, তাই না, এখানে মনে হয় আইছে। কার কাছে এটা? প্রমোদ রিয়াংয়ের কাছে মনে হয় আইছে। তো বিজেপি এমএলএ? হ্যাঁ, বিজেপি এমএলএ। তারা কি মদমত্ত অবস্থায় ছিল? হ্যাঁ, totally, they are in a, মানে হাইলি ইনটক্সিকেটেড। তারা কি পলিটিক্যালি কিছু বলে, মানে হুমকি দিয়েছে আপনাকে? বলে লাইফ থ্রেটনিং, হ্যাঁ, আমাকে মারে ফেলবে এবং আমার মাথা কাটে রাখবে, সেইভাবে 400-500 জন লোক আনবে, সেই আর কি। তারা কি আগে থেকে আপনাকে চিনতো বা আপনি চিনতেন? আপনি চিনতেন? না, না, না। কয়জন ছিল তারা? তিনজন, একজন নিচে আসছিল আর কি। তাহলে হঠাৎ করে আপনার উপরে কেন ওরা এভাবে আক্রমণ? আমি এটা বলতে পারবো না কিভাবে হঠাৎ এটা। আমি তো আমার ফ্যামিলি ম্যাটারে একটু বাইরে কথা কইতেছিলাম, তখন হঠাৎ তারা কোনখান থেকে আইলো, দেখা গেল, পরে জানা গেল এটা প্রমোদ রিয়াংয়ের কাহিনী থেকে আইছে। তারপরে এই আর কি। তারা কি জনজাতি অংশের ছিল? এখানে বহুত আছে, জনজাতিও আছে, নন জনজাতি। প্রমোদ রিয়াংয়ের সঙ্গে কি এরপরে আপনার কথা হয়েছে? না, না, তাইনের সাথে আমার কোনো আর কথা হয়নি। Abai khna patimungno tei hasteni montri okra bai malaimani yagulo tamo tamo kok salaikha abono twiwi bo sawi khna rwkha montri Brishaketu Debbarma. নিরাপত্তা বলতে এখানে আমরা যেটা দেখতে পাচ্ছি, এত রাতে, তাও রাত 10টার সময়, এটা একদমই ঠিক না। এইসব ডিসপিউট হওয়া খুবই দুর্ভাগ্যজনক বলে আমি মনে করি। এবং আজকে আমরা ডিজি এবং IG law and অর্ডারের সঙ্গে কথা বলেছি, ওরাও ভিজিট করেছে এমএলএ হোস্টেল। তখনই আমাদের এমএলএ, আমাদের আঙ্কেল রঞ্জিত দেববর্মার ঘরে বসে আমরা আলোচনা করেছি, যাতে আগামী ভবিষ্যতে এরকম কোনো সিকিউরিটি ল্যাপস যাতে না হয় আমাদের এমএলএ হোস্টেলে, সেটার জন্য আমরা কথা বলেছি। এবং এখন থেকে, আজকে থেকেই এই সিরিয়াস সিকিউরিটি ম্যাটারটা ওরা লুক আফটার করবে। এখানে IG law and order যেহেতু আছেন, উনিও আমাদেরকে অ্যাসুরেন্স করেছে যে সিকিউরিটির ম্যাটারে আর কোনো প্রবলেম হবে না। সিএম স্যার কি বলেছেন এবং মুখ্যমন্ত্রী রিপ্লাইতে কি বলবেন? মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা ও যেটা ডিজি সাহেবকে বলেছি, আমাদের সিকিউরিটির ম্যাটারটা, ওইটাই ওনাকেও বলেছি যে এরকম ঘটনা খুবই দুর্ভাগ্যজনক যে একটা MLA hostel protected এরিয়াতে কিভাবে এত রাতে সাধারণ জনগণ ঢুকে এভাবে এমএলএর সঙ্গে লাইফ থ্রেটেনিং দিতে পারে, এই কোয়েশ্চেনটাই আমরা ওনাকে করেছি এবং উনিও অ্যাসুরেন্স দিয়েছেন যে উনি দেখবেন যে কিভাবে এটা হয়েছে এবং আইন আইনের পথেই চলবে, উনি ওই কথাটা আমাদেরকে অ্যাসুরেন্স দিয়েছে। Asolo abo hai kheno MLA hostel o phatarni bororok habwi abo hai patimung patimani rwgwi achaijak dalbidal swngmung. MLA hostel rogo se mungsa security kwrwi hinkhe tongkosong lukurok borok tongsinai. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.